Ag. With the ball, and how about the perfect delivery? We call that, Greg, putting it right in the Gaano ka? Hala. Ano ito? Nakaon. Gab-i naman. Ano man ito kon gab-i na? Ano, gutom? Grabe ka. Ikaw man pala kaon, makaon ka na naman. May problema ka? Diri it maupay, makaturog na, busog ka. Diri pa ngani ako busog. Diri, ito. Diri ka pa busog. Diri pa. Gatas, so, para pag-inom. Grabe ka talaga. Pupuli na la didto. Yung pagpinanlabot didi, na-snack la ako. Ihapon ko ini nga tinapay kon pira ini nga slice bread, ah. Ay, paglabti ka na la. Diri, ihapon ko la kon Ay, pag inihapa. Pira it mababawas mo. Kay ano nga inihap mo? Ah, kay ano nga inihapon mo pa? Matulo la imo. Ay, pagdinuro pagkinaon. Kumaon pa, diri pa duro. Relax. Ito nga imo gatas, ba, damo it sugar ito. Sugarless ini. Wow, sugarless. Didto. Amo iton sinisiring nira nga gatas nga zero. Kuan ito, Nido Zero. Nido. O, ano ito? Nido. Ano man ito? Nido, 1, 2, 3. Diri kay kon may soft drinks, may-ada man zero, di ba? An Coke Zero. Malay ko, basta nainom la ako ini gatas. Kay bangin amo iton kuan. Ano man ito nga gatas? Ito na. Yan na. Nasisira ang aking privacy. Privacy, please. Alogo dito. Nakapira ka naman ito kabaso ng gatas? Kaduha pala. Uy, ka talaga. Taga duduha na. Tapos tubig. Oh. Anay, ay labot. May reserba ka pa nga tubig. Ya, ikito. Taro diri tulos, bahin may chichirya ka. Ay. Waray. Ya, ikini. Ato na dito la. Palaman, mauubos na. Ay, labot ako nito dida. Grabe ka. Eh, syempre, nakapoy ako kanina pag-encode ng mga kuan, paperwork. So, kailangan ko mag-recharge. Tapos niyan, diri ka na mangaturog gab-i. Kay busog ka. Tapos buwas it aga, piraw ka na naman. Masulod ka piraw. Ano ba ito, Hugs? Ano daw? May problema ka? Akon? Kay piraw ka na niyan. Personal mo na. Kita daw, tim ko ano, damo na't kuan. Damo it asukar. Oo, pagbuloy na didto. Lagi ako magbutang hin asukar. Diri ka nang bubutang kay kuan ito. Milk Zero. Milk Zero. Gam ko man kumati ko. Didto. Eh, mamulay la ko. Ag. Ano ba? Ta daw, lingkuran, sige, naragunot na, sige na tunog. Gago! Sige daw, kiwa daw ikaw. It lingkuran, matunog ito. Kay guba na talaga ini. Sige daw. Guba na talaga ini. O, kita. Grabe. Pagmulay lugod kita, NBA. Ha? Tagi lugod ako tinapay, butang palaman. Tagi ako tinapay. Ikaw, basta mo ako nakikita nga may nangin bubuhat, nasamok ka. Ako, di ako nasamok ha imo. Didto na, didto, didto, didto. Diri ka may masamok kay busog ka. Ako gutom. Ako't masamok kay gutom ako. Sige na. Ay, ipaminhin didto yung pagkaon. Damo pagkaon didto. Sige ha. Ay, kita ako. Ay, pag-aro ha, magluluto kin hotdog. Ay, hotdog. Magluluto ka. Sige na ba ito? Ay, pag-aro ha. Diri, maaro. Sige, iba na la kukuhaon. 1 minute, 37 seconds later. Yun na kay. I'm done. Busog na. Ano ka, Habs? Uy, tagi daw! Wow! Ay, siya, huwag kayo, nay! Ay, siya, ang duda. Tagi la, maguti. Kaya, ay, kanina. Ay, naaro kay imo tinapay. Diri ka nahatag. Kay naubos na, ito, bali na kita. Ate. Di ba naaro kay ni kanina? Diri kini. Diri kiton. Adi pa pala man, kuha ko niyan. Ay, iton, diri kiton. Sige na. Ibutang la didto niyan. Magbubusog kay ni. Diri magpapabusog na, kuan la ko na pangtanggal hin stress. Kay ini mawawara it stress. Sige na kay mabubusog ka man. Balyo kita. Thank you. Na-stress ako kay kuan. Welcome, welcome. Ning makulit ka. Sige na, ay, ni sa amo kay nagmumuli ako. Nag-welcome na nga niya ako, eh, mo. Ay, mabuti. Ay, ano, eh. Ikaw, ikaw, lalabot ka. Ani, kay hatag ko na ta imo nga slice bread, kay balyo kita hadi. Niyan na, niyan. Mawaway na dito, kuha mo palakaon. Dito, dito, dito. Diri kay usa la. Usa la, ha? Usa la. Buenas mo naman. Oo. Nausa la. Grabe. Balyo na kita. Ako na ito. Slice bread. Ano ba slice bread to? Diri kini nga slice bread. Yeah. Ito na. Ako nito. Kay nagbalyo na nga kita, di ba? Gusto mo kanina slice bread. Adi nimo. Diri mo ako gintatagan. Yana nga may dako. Kanina adto. May dako. Yana, gintatagan ta na ikaw. Ay, napaginawod ka raw tanan na ini. Maaram ako. Gusto mo ito, ano pa palimanon? Ito, dito. Ayaw na pag-inawod. Ay, mama ko nag-alang pala. Ikaw, diri ka naawod, ha? Nga ginkuha mo na akon stick ko. Mas, maaram didi imo. Oo, aw, super sticks ngayon ito. Diri nga stick ko. Gago! Nasiring ka mo, salay mo na ito. Kikitaon ko pa. Mausa la. Didto na. Ako, grabe. Pagkuan na la. Pagtimpla mapaso, para match ito imo slice bread. Ako na, di, bahala. Ako na la it buwas. Imo na ini. Buwas, ako na kay waray na, ubos mo na. Grabe ka, may kadamo hini, o, di mauubusan. Grabe ka. Sige na, kadto na balik, Tabs. Love you. Sige na, kadto na. Kis-a na? Yan na. Yan. Tagi la ako maduha. Maduha la. Mahupas, maabrihan. Maduha la. Grabe man ini nga imo hatag. Ay, kumuha ka na nga ni kanina. Kay akon man ito. Ano nga nareklamo ka? Imo ini. Ikaw pa't nareklamo nga diri nga timo. Imo ini. Di kay palit. Kaupay inim. Ah, pure gold. Pumalit kita pure gold na. Uy, ako yun na kuan. Sige na. Kadto na, una ka, ka na nga ni. Tapa mo sa. Tama na. Isa na la. Diri. Sa lahat. Sa, ako mo. Pagkita. Ay, pagkita. Main ka kumuha dida. Main itim kuhaon, waray sulod. Waray chocolate it sulod. Wala ko milibas ko dito, stick o waray chocolate. Distansya, like, may ko. Masala. Ama duha, masa pa. Husto, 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 husto na. Halipot. Inadi. Halipot man ini. Para pareho ito. Halipot o, malisbot. Sige na. Ako bahala di. Kadto na. Kaya, ay, ini. Tanan na la iya.